Tere päevast kõik koogisõbrad. Me lahendame täna ühe ülesande siis koogikarpide kohta. Sisust me midagi ei räägi. Niiviisi. Ülesanne näete on siis selline, et ühes kohvikus on risttahuka kujulised koogikarbid. No, mis on risttahuka, seda te kujutate kõik ette. Mõlemal karbil on siis näete põhi ruudu kujuline. Ja väiksema karbi kõrgus on antud, ruumala on antud. Suuremal karbil on ruumala antud, aga nüüd kohe paneme tähele. Näete, meil on sentimeeter, kuub sentimeeter, aga hoo. Siin on meil juba kuub detsimeeter, nii et meil tuleb mingisugune mäng siin ühikutega, nii et oleme ettevaatlikud. Ja näete, põhiserv on 4 korda pikem kui kõrgus. Nii et ülesande tingimused on üsnagi selged. Ja küsitakse väiksema koogikarbi diagonaali pikkust ja suurema koogikarbi kõrgust. Ja pärast tahetakse veel teada siis, kas väike koogikarp mahub tervikuna siis suure karbi sisse. No siin mõeldakse siis seda, et kui ma selle väikse karbis pistan sinna suure karbi sisse, et siis ta tervikuna tõepoolest, et ta mitte midagi temast sult välja siis ei paista. Ja põhjendage vastust. No siin peab olema siis loogiline selgitus. Hakkame siis algusest pihta. Näete, üks karp, ja oletame, et see on meil siis väiksem karp. Kõrgus on antud, näete, ruumala on olemas. Ja kuna jutt on, näete ju, väiksema koogikarbi diagonaali pikkusest, siis selle karbi diagonaal tuleb, näete, siit ülevalt põhja tipust alla siia. Ja et see on see suur teed. Põhjaks on ju ruut. Näete, eks ole, mõlema karbi põhi on ruudu kujuline. No, ruut järelikult. Nii et A ja A, no ja siin on siis 6. Selge. Hakkame siis vaatama. Suur karp. Tema kohta on öeldud, et näete, suurema karbi ruumal on antud, seda ma siia praegu ei kirjutanud, aga põhiserv on 4 korda pikem kui kõrgus. Nii et põhiserv on siis 4 A-d ja kõrgus on A. Loomulikult võib nüüd öelda, et kuulge, joonisel ei ole niimoodi. Ei ole, jah, aga joonis on ainult illustratsioon. Vaat see on nii nagu näiteks Hillar Metsa karikatuurid, eks ole, et ega siis lehm ei ole ju ka sinine. Hillar Metsa lehmad on näiteks sinised. Nii et võtame siis rahulikult, märgime siia joonisele lihtsalt juurde. Nii, ja mis siis nüüd saab? Hakkame siis arvutama. Kõigepealt võtame selle väiksema karbi siis ette. Ruumala. Ruumala on põhja pindala korda kõrgus. Nii, aga vaatame. Meil on ju ruumala antud. Näete. Ruumala on 864 kuubsentimeetrit. See on siis põhja pindala ehk A ruut korda kõrgus. Kõrgus on 6 cm. Nüüd saame kätte, et A ruut on 144. Ma jätan nüüd selle ruut võrrandi lahendamisel selle positiivse negatiivse lahendi jutu siin kõrvale. Te saate aru, et ruut võrrandil nüüd on tegelikult 2 lahendit. Üks tuleb negatiivne, teine positiivne. Negatiivne lahend ei sobi. Et selle võiks eksamitöös ära kirjutada, et muidu siin töö kes seda tööd üle vaatab, võib arvata, et te lahendate ruutvõrrandit valesti ja võib hakata seal natuke ohkima. Aga et seda vältida, siis võiks kirjutada A1 ja A2. Aga praegu mina seda ei teinud. Nii et panin kirja, et näete, A on 12 cm. Põhiserv. Nii, nüüd on mul see käes. Edasi. Mul on vaja nüüd diagonaal välja arvutada. Aga vaadake, kõigepealt ma arvutan selle põhjadiagonaali. Ja kui mul põhjadiagonaal on käes, siis ma saan ju veel kord Pythagorase teoreemi kasutades kätte siis selle suure D ruudu kõigepealt. Ja et pange tähele, suure D ruut, näete, on 12 ruut plus 12 ruut ja liita 6 ruut. Ja kui nüüd rakendame siin meistriklassi ja arvutame kõik selle välja, siis me saame ühe arvu ja kui me sellest arvust võtame ruut juure, siis me saame tulemuseks 18.
Nii et näete, väiksema koogikarbi diagonaali pikkus on siis 18 sentimeetrit. Nüüd rohkem midagi siin ei tahetud. Suurema karbi kõrgus tahetakse, vot seda A-d tahetakse teada saada. Karbi kõrgus. Nii, näete. Aga meil on öeldud, et ruumala on 2 kuupdetsimeetrit, see on järelikult siis 2000 kuupsentimeetrit. No, ehk siis 2 liitrit. Ja 1 kuupdetsimeeter on 1 liiter. Aga olgu peale. Ruumala, põhjapindala korda kõrgus. Nii, 4A-d korda 4A-d korda A, 16 A kuupi. Ruumala on olemas. 2000 on võrdne siis 16 A kuubiga. Jagame võrduse pooled 16-ga. Saame A kuup on 125 ja me saame A väärtuseks 5 sentimeetrit. Järelikult suurema koogikarbi kõrgus on 5 sentimeetrit. Ja nüüd pange tähele. Teine küsimus. Vaadake, pisema. No tema põhi on ju väiksem. Näete, siin on põhiserv 12 sentimeetrit. Aga siin tuleb ju 4 korda 5, 20 sentimeetrit. Nii et loomulikult põhi on suurem. Aga pange nüüd tähele kõrgust. Selle suurema karbi kõrgus on 5 sentimeetrit. Ja pisemal karbil on kõrgus 6 sentimeetrit. Nii et kui me tõstame nüüd selle pisema karbi siia suurema karbi sisse, siis ta ju mahub küll. Eks ole, miks ta ei mahu? Ainult, et ta jääb ju pealt välja paistma. Saate aru, et kui te panete siia, see karp on kõrgusega 5 sentimeetrit ja see on 6. Järelikult turritab see väiksem karp siit ilusasti välja. Nii et ega me siis selle suurema karbi kaant ikka kinni panna ei saaks, kui tal kaan on. Nii et igal juhul jääb see pisem karp siit välja paistma ja me peame ütlema siis, et tervikuna ta siia suure karbi sisse ei mahu. No ma arvan, et selles selgituses täiesti ka piisab. Nii, me oleme ära teinud arvutused, natuke ka lobisenud. Nii et näete, esimene punkt. Väiksema karbi diagonaal, V on 18 sentimeetrit, kõrgus, näete, suurema karbi kõrgus on 5 sentimeetrit, me arvutasime selle välja. No võiks kirjutada siis, et suurema karbi kõrgus on, et siis ei tekiks nagu jälle norimise kohta. Teine küsimus, kas väike karp mahub? Väike karpi mahu tervikuna suure karbi sisse, sest see on kõrge. Nii et ma väga loodan, et inimene, kes seda tööd siis kontrollib, saab ikka aru, et millest siis jutt on. Aga sellega me oleme selle ülesande lahendanud ja peaks olema saanud 10 punkti. Kui nüüd midagi väga huvitavat siin keegi ei avasta. Kui avastate, siis kirjutage või joonistage mulle. Aga selleks korraks siis ma lõpetan. Soovin teile siis loomulikult kõike head. Ja kohtume juba üsna pea järgmistes videotundides. Seniks aga nägemiseni.